ද ලීඩ ටීවී පුවත් විශේෂාංගය ශවේන්ද්‍ර සහ වෛද්‍ය සංගම් අතර ගැටුම් උග්‍ර වේ. දිනපතා මිය යන ප්‍රමාණය වැඩි වෙමින් මෙරට දරුණු ලෙස පැතිර යන කොරෝනා තුන්වන රැල්ල මර්ධනයට අදාළව සෞඛ්‍ය අංශ සහ කොරෝනා මර්ධන ජනාධිපති කාර්යසාධක බලකායේ ප්‍රධානී හමුදාපති ශවේන්ද්‍ර සිල්වා අතර දැඩි මතභේදාත්මක තත්ත්වයක් උද්ගතව තිබෙනවා. එහිදී පෙන්නුම් කරමින් තිබෙන්නේ වෛද්‍ය විශේෂඥයන් ඇතුළු සෞඛ්‍ය කාර්ය මණ්ඩල සහ ජනාධිපති කාර්යසාධක බලකා ප්‍රධානී හමුදාපති අතර පරස්පර ප්‍රතිපත්තියක් පවතින බවයි. අද මාධ්‍ය වෙත අදහස් දක්වමින් කොරෝනා මර්ධන ජනාධිපති කාර්යසාධක බලකා ප්‍රධානී හමුදාපති ශවේන්ද්‍ර සිල්වා සඳහන් කර සිටියේ 21 වෙනිදා සිට පැනූ සංචරණ සීමාවල කිසිදු වෙනසක් සිදු නොවන බවත් ඉදිරි කටයුතු ගැන සලකා බලන්නේ ජනාධිපති ගෝඨාභය රාජපක්ෂ සමග 25 වනදා පැවැත්වෙන සාකච්ඡාවේදී බවයි. ඊට අනුව වළංගු සංචරණ සීමා පැනවීම වන්නේ මැයි 21 වනදා රාත්‍රී 11 සිට 25 වනදා පෙරවරු 4 දක්වාත් නැවත 25 වනදා රාත්‍රී 11 සිට මැයි 28 වනදා පෙරවරු 4 දක්වායි. නමුත් ඔහු එම ප්‍රකාශ සිදු කර පැය 24ක් යාමට පෙර 25 වනදාට තිබූ සංචරණ සීමා ලිහිල් කිරීමේ තීන්දුව රජය විසින් අවලංගු කර තිබෙනවා. ඒ අනුව මැයි 21 වනදා පැනවූ සංචරණ සීමා මැයි 28 දක්වා අඛණ්ඩව ක්‍රියාත්මක වනු ඇති. සෞඛ්‍ය ශාස්ත්‍රීය විශේෂඥයන් පවසන්නේ දින 14ක ලොක්ඩවුන් කිරීමක් ඉල්ලා සිටීමට විරුද්ධව අදහස් දක්වන්නන් ඊට අදාළ සෞඛ්‍ය විද්‍යාත්මක හේතු නොදැන නන්දොඩවන්නන් ලෙස හැසිරීම කනගාටුදායක කරුණක් බවයි. එසේම දින 14ක ලොක්ඩවුන් කිරීමක් ඉල්ලූ සෞඛ්‍ය ශාස්ත්‍රීය විශේෂඥයින් ඒ ගැන ජනාධිපතිට දන්වා නොමැති බව පැවසීම සත්‍ය යටපත් කිරීමක් බවත් පසුගිය මැයි 19 වනදා ශ්‍රී ලංකා වෛද්‍ය සභාව ඇතුළු මෙරට වෛද්‍යවරුන් නියෝජනය කරන ප්‍රධාන සංගම් හතරම අදාළ කරුණු ලිඛිතව ජනාධිපති වෙත දැන්වූ බවත් ඔවුන් පවසනවා. වෛද්‍යවරුන් ප්‍රමුඛ සෞඛ්‍ය ශාස්ත්‍රීය කාර්ය මණ්ඩල ජීවිත අවදානමේ තබාගෙන සිදු කරන මේ කර්තව්‍ය හමුවේ නොදන්න වෙදහෙතගම් ගැන සහ සෞඛ්‍ය කාර්ය මණ්ඩල චිත්ත ධෛර්යය හීන නොකිරීමට ස්වයං විනයක් පවත්වා ගත යුතු බවත් වෛද්‍ය විශේෂඥයින් අවධාරණය කරනවා. මේ අතර ලොව පළමු වරට විද්‍යාගාර පරීක්ෂණ තුළින් SARS වෛරසය හඳුනා ගැනීමේ ගෞරවය හිමිවන හොංකොං විශ්වවිද්‍යාලයේ මහාචාර්ය මලික් පීරිස්ද සංචරණ සීමා පැනවීමේදී එය දින 14ක් සඳහා පැනවීමේ විද්‍යාත්මක අවශ්‍යතාවය පිළිබඳ අදහස් දක්වා තිබෙනවා. ඒ පසුගියදා වෘත්තීය වේදීන්ගේ සංගමය අන්තර්ජාලය ඔස්සේ සංවිධානය කර තිබූ සාකච්ඡාවකට එක්වෙමින් Now, you have seen some of the interventions that have been put into place. For example, limiting travel between provinces. But if you just look at the data, if you just look at the cases during the last seven days, you can see that now cases are present in every province in the country. If you look at the increase compared to the previous week, you can see that in most provinces, there is dramatic increase. So stopping people moving from one province to another is not really going to reduce transmission at this stage. Maybe if it had been introduced back in the middle of April, it might have had an impact, but not now. Then, of course, there is the talk of lockdowns. Now, how do lockdowns work? Now, this chart shows the propagation of an epidemic. So you have one infected person, he or she meets 2 or 3 other people, it may transmit to one person or two, and then onwards and onwards. Now, what is achieved with a lockdown is that you compartmentalize these people into households, in theory, right? So let us say this person is infected. Within that household, there would be maybe very likely transmission to 2 or 3 other people in the household, whoever is there. Hopefully, most of them will be mild and asymptomatic. If somebody is seriously ill, that person will be taken for care in hospital. But as long as it is confined to one household, the virus has no chance of spreading further. And once the virus runs out of people to infect, it burns out, it dies, because it cannot survive hanging around in thin air for days and days. So how long does this lockdown have to be? Overnight, keeping people at home? Obviously not, right? So there is a science to this. And the science is based on the period of infectiousness of an individual. So let us say this person was infectious at the beginning of a lockdown period.
Now, we know that the period of infectiousness of an individual is 5 to 7 days. So if this person is infectious at the beginning of a 3-day lockdown, he will remain infectious at the end of the 3-day lockdown. He'll be out in the community on the 4th day and the 5th day, right? Then there's another issue. That's the incubation period, meaning from the time you get infected to the time you develop symptoms and become infectious. And that the median is about 5 days. So let us imagine this person in the household was infected. There is a lockdown. He may transmit to other members. And this interval on average would be around 5 days. So these people might get infected. Now they have to now become non-infectious, which means 5 days plus another 5 to 7 days, 12, 13, 14 days. So this is why 3-day lockdowns are going to have minimal effect. But from everything I hear, the health system is at a breaking point in terms of the clinical staff, nursing staff, the public health staff, the PHIs who are doing a fantastic job, the laboratory staff who are working under tremendous constraints. Everybody is exhausted and at breaking point, probably beyond breaking point. So we, I think, are at a tipping point in this whole situation. So I'm sure some of you, those of you in mathematics, in engineering and whatnot, fully understand this concept of a tipping point when beyond a certain point, things go out of control, then the problems don't increase in a linear fashion. They just spiral completely out of control. So we are in urgent need of a circuit breaker to rapidly reduce transmission, contain transmission, so that the health system can take its breath. මෙතර මෙරට සිටින තවත් ජ්‍යෙෂ්ඨ මහාචාර්යවරයෙකු වන අර්ජුන ද සිල්වා දින 14ක දැඩි සංචරණ සීමා පැනවීමේ අවශ්‍යතාව අවධාරණය කරනවා. ඔහු පවසන්නේ ආර්ථික ක්‍රියාවලිය කෙසේ වෙතත් සෞඛ්‍ය විද්‍යාත්මක දත් අනුව වසංගතය පාලනය කිරීම සඳහා දැඩි සංචරණ සීමා පැනවිය යුතුව ඇති බවයි. ජ්‍යෙෂ්ඨ මහාචාර්ය අර්ජුන ද සිල්වා මේ අදහස් දක්වා සිටියේ දෙරණ රූපවාහිනිය සමග වීමත් විශේෂයක්. ඒ අනුව දෛනිකව වාර්තා වන මරණ ප්‍රමාණය වැඩිවීම සහ වඩාත් ශීඝ්‍ර ලෙස දරුණු ප්‍රතිඵල ගෙනමින් ඇති පසුබිම හමුවේ වසංගතය පාලනය කිරීමට නම් වෛද්‍ය මතය අනුව ක්‍රියා කිරීමට හැර වෙනත් විකල්පයක් නැති බව පැහැදිලි. එසේම ආණ්ඩුවේ අභ්‍යන්තර ආරංචි මාර්ග සඳහන් කර සිටින්නේ මේ වන විට ආණ්ඩුවේ ප්‍රධානීන් වෛද්‍ය නිර්දේශ ක්‍රියාත්මක කිරීම සම්බන්ධව වැඩිදුර උපදෙස් ගනිමින් සිටින බවයි.